Hola, buenos días. Quería grabar este vídeo sobre dos comederos que tengo de dos mascotas que fallecieron hace unos meses y he tenido guardados los comederos. Son dos Surefit MPF 01 y que veo que a los dos le ocurren el mismo tipo de problema, que no sé si es reconocido por el fabricante. Cuando intentamos abrir la puerta, en ambos suena un sonido muy fuerte que anteriormente no me causaba un problema realmente, pero para nuevas mascotas que tengo sí que les causa un problema. Como podemos ver, tanto para abrir como para cerrar, suena un ruido bastante fuerte. Esto para mascotas que no tienen problema, no sería ningún problema para ellos, pero para algunas que son muy miedosas, como es el caso ahora mismo que tengo un gato muy miedoso, automáticamente sale corriendo en cuanto lo escucha el ruido. No sé si el fabricante nos puede dar alguna solución para que no ocurra esto. Ambas están muy nuevas, están perfectamente en estado estético, pero presentan el mismo ruido, que es algo significativo, muy extraño.